ТӀебиатдин чан алай кьван виридахъ ава гьардаз вичин ширин диде чӀал. Гьич мал-девлет аквадай туш вилериз, хуьн тавуртӀа чна пак тир диде чӀал. Диде чӀал ава такабурлу лекьерихъ, лайлай яда абуру чпин шарагриз, лап ширин чӀал ава вилин лиферихъ, гув-гув ийиз шараг хурув агудда. Заз гьакӀ чида, чӀал ава чи дагъларихъ, вири халкьар чеб сад-садав агуддай. Гьа чӀал чириз алахъин чун жезмай кьван, тарихрани чун кӀеверай акъуддай. Къе чи Центральный библиотекада вири дуьньядин дидедин чӀалариз талукьарнавай мярекат кьиле физва. Мярекатдин тӀвар «Жуван чӀал хуьх, ам ви халкьдин даях я», и цӀарар Алирза Саидова кхьенва. Французрин лингвистри тестикьарзавайвал, дуьньяда 5621 чӀал ва нугъат ава. Абурукай 500 чӀал тамамдиз ахтармишнава. 1400 квахьзавай чӀалар яз гьисабзава. Пудай кьве пай чӀаларал кхьинар авач. Диде чӀалакай магьрум хьайи инсанар маса халкьарин чӀаларал рахада ва миллетдин тӀварни квахьда. Гьавиляй 1999 йисан ноябрдин вацра ЮНЕСКО-дин къарардалди 2000 йисалай гьар йисан 21 лагьай февраль дуьньядин халкьарин дидед чӀаларин югъ къейд авун дуьшуьш кар туш. Вири чӀалариз гьуьрмет авуни дуьньяда ислягьвал хуьниз къуллугъда. ЧӀалаз дидедин чӀал гьава я лугьузвач. ЧӀала вири ава: дидедин лайлай, дагъларин кьакьанвал, вацӀарин йигинвал, чарчарин гуьзелвал. Гьар са чӀалахъ вичин кьетӀенвал, халкьдин адетар, къилихар, ацукьун-къарагъун къалурдай махсус тегьер ава. Хайи чӀал чаз аял чӀавалай дидейри-бубайри чирзава. ЧӀал яшайишрин, ацукьун-къарагъунин, руьгьдин ирс хуьнин ва виликди тухунин карда виридалайни къуватлу яракь я. ЧӀал руьгь я, чӀал тарих я, чӀал чи намус-ахлакь я. Гьардаз вичин чӀал багьа я, гьардаз вичин хайи диде багьа жедайвал. Лезги чӀал хьаначиртӀа, чахъ Етим Эмин, СтӀал Сулейман жедачир. Ахьтин векилар хьаначиртӀа, чакай миллетни жедачир. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я, дишегьлидин гафар къведа нурар хьиз, гекъигунар гевгьерар хьиз экуь я, чешпигьарни хци я лап турар хьиз. Гагь зи чӀала чинари хьиз вишришда, гагь гьар са гаф вилин нагъв хьиз пашман я, булахди хьиз гагь вичин сес дегишда, лянет гудай чӀавуз къван хьиз залан я. Дишегьлидиз пайгъамбарди сирлувал багъишнавай айгьамдалди рахунин, анжах чина чир жеда ваз ферлувал, винел патай метлеб квачир гафунин. БалкӀанди хьиз чукурда гагь чӀала зи, саймиш тийиз сергьятарни сенгерар, гагь атана акьада хура зи, гуьлледи хьиз кьатӀиз рикӀни жигерар. Лезги чӀалал тамам гьейран хьана зун, акур чӀавуз дишегьлиди зав луькӀуьнай, сифте ада къалханди хьиз хуьна зун, туруни хьиз ягъун патал гуьгъуьнай. Къенин чи мярекатдал кӀватӀ хьанвайбур лезги чӀалал рикӀ алай, и чӀалан яратмишар арадал гъизвай, школайра дидедин чӀалан тарсар гузвай муаллимар ва аялар я, ва гьакӀни къенин чи мярекатдал иштиракзава детский музыкальный школадин муаллимрини. КӀелиз-кхьиз лезги чӀалал чна мектебдин сифте кам къачур йикъалай башламишзава. И важиблу кӀвалах сифте классдин муаллимрин хиве жезва. Лезги чӀалал хъсандаказ кӀелиз-кхьинин диб гъвечӀи классрилай гатӀунзава. Гаф гузва чна къенин мярекатдал иштиракзавай Кьасумхуьруьн сад нумрадин юкьван школадин сад-кьуд лагьай классдин учительница Меликова Гуьлзада Алибутаевнадиз. Школайра аялар тербиямишун сифтени-сифте дидед чӀалалай башламишзава. Гьавиляй лезги литературадихъ тербиядин рекьяй чӀехи метлеб авайди садазни сир туш. Дуьнья вилик финин эсердик кваз обществодин гзаф къатара дегишвилер физва. Вучиз ятӀани дидед чӀаларин учебникра са дегишвални авач. Месела яз къачун чна начальный школада кӀелзавай учебникар. Эхиримжи 20 йисан къене урус чӀалай учебникар кьвед-пуд сеферда дегиш хьанва. Лезги чӀалай учебникар 60 йиса идалай вилик акъуднавайбур я. Абурун арада ФГОС-дин рекьяй са дегишвални хьанвач. Литературадин учебникра са чкайрал ктаб чапдай акъуддайла гьатта гъалатӀарни ахъа хьанва. Аялрин фикирдиз тефидай четин темаяр ава. Са бязи темаяр гзаф яргъалбур, кьвед-пуд лагьай классда кӀелзавай аялдин яшдихъ кьван тийидайбур хьанва. Гьа учебникра са бязи гафар муаллимрин кьил акъат тийидай хьтин таниш тушир гафар гьалтзава. Абурун мана-метлеб ачухарун патал словардихъ элкъвейтӀани, гьатта гьанайни жагъин тийидай гафар ава. Чи муаллимрин тӀалабун я и кардиз кьетӀен фикир гана, кьвед ва кьуд лагьай классра кӀелзавай учебникра гьалтзавай гъалатӀар, четинвилер акъудун, таниш тушир гафариз темадин эхирда баянар гун. Гила къачун чна лезги чӀалан сад лагьай классдин учебник. И ктабдин автор лезги чӀаларин профессор Ражидин Идаятович Гайдаров. Чаз 60 йисалай виниз къуллугъ авуна. Вичин девирдиз талукь ктаб тир. Гила дуьнья вилик финикди и ктаб вахтунилай са тӀимил кьулухъ галамукьзава. Хъсантар жедай, и ктабдани ФГОС-диз талукь тир дегишвилер тунайтӀа, вучиз лагьайтӀа и ктабда кӀелдай материал лап тӀимил ава, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, бязи гафарин схемайрин арада гъалатӀар фенва. Месэлаяр гъана хьайитӀа, 3 ва 60 лагьай чиналди гьич хъахайтӀани, гьа чина гъалатӀар жагъизва. Кьве има сифте авторди акъуддайла вичи авунвай гъалатӀар лугьуз жедач. Ктаб са шумуд сеферда чапдай акъатзава. 2003 лагьай йисуз акъатна чапдай, 2005 лагьай йисуз акъатна чапдай, 2008 лагьай йисуз акъатна чапдай. И гьар сеферда ктаб чапдай акъатдайла, гьана акъудзавай корректорри са гьихьтинтӀани чпин патай гъалатӀар амукьзава. Гьа гьабур туькӀуьр хъувунайтӀа лап хъсан кар жедай. Кьвед ва пуд лагьай классдин литература таниш тушир гафариз баянар гузвач. Гьи тема ахъайна хьайитӀани чна, эхирда чаз гьалтзава таниш тушир гафар. А гафариз баянар гьикӀ гудатӀа, вуч гудатӀа чизвач. Словарихъ элкъвейтӀа, гьа словаррани гьа гафар жагъизвач. Кьуд лагьай классдин литература кӀелдай материал тӀимил ава. Февралдин вацра ктаб куьтягь жезва. Ахпа вуч кӀелдатӀа чизвач. Мадни заз лугьуз кӀанзава хьи, заз, я зи коллегайриз икьван йисар чна кӀвалахиз, гьич садрани лезги чӀалай ва я литературадай порочный разработкаяр ва тематический планированияр уьмуьрда акурди туш. Ажеб хъсан кар жедай, кьиле ацукьнавай алимри чешне яз са ктаб кьван акъудна чаз къалурнайтӀа, чна гьадал амал ийидай. Мадни лугьуз кӀанзава хьи, эхиримжи йисара ктабрик дегишвилер, акатзавай дегишвилер гьам чи вахтунихъ галаз амунайбур тиртӀа, вахтунихъ галаз кьадайбур тиртӀа, мадни хъсан жедай. Бес чаз лугьузва школада связь современности лугьузва. Ма связь современности гьикӀ ийизвайди я кьван? Связь современности жезвайди я уьмуьрда жезвай, алай девирда жезвай кӀвалахар гьа темайрик кутунайтӀа, ажеб хъсан кар жедай. Чухсагъул яб гайидай. Дад ширин я лезги чӀалан, чир тавуна ам за гьикӀ тан. Яратмишдай рехъ я ам чи, эквни чимни рагъ я ам чи. Чи лезги чӀал я чаз масан, тийижир ам тахьуй инсан. Веси язва Сулейманан, гьакьван дадлу я лезги чӀал. ВиртӀедин дад галаз чи чӀал, вун мецел хьуй къе гьар садан. Веси язва Сулейманан, михьиз хуьнихъ чи лезги чӀал. Дад масад я лезги чӀалан, чир тавуна ам за гьикӀ тан. Яратмишдай рехъ я ам чи, эквни чимни рагъ я ам чи. Эгер чна гиламаз яб тагайтӀа чӀалариз, кесиб хьунал къведа чун жуван чӀалахъ вил галаз. ЧӀал михьи я нефес хьиз, герекзавай жигерриз. ЧӀал пӀузарар чи мез я, рахазвай чеб иердиз. Чуьнгуьрдилай симери ванерзавай гьар жуьре, эрчӀи гъилин тупӀари, чӀал чира заз, чан диде. Зи лезги чӀал, Куьредин чӀаларин вун шагь я, шагь, лезгинкадал кьуьлерин лугьурвал чаз, машаллагь. Дидед чӀалан муаллим. Белки ам са квелди ятӀани амай муаллимрилай аялриз гзаф мукьва я жеди. И баркаллу пеше хкязавай касди дуьньядин сирер ачухаруналди, чирвилерни тербия гуналди, аялрин руьгьдиз гьахьдай жигъир жагъурзава. Эгер муаллимдин вичин рикӀ дидед чӀалал алачтӀа, вичиз ам лап вини дережада аваз чизвачтӀа, ам вичи рикӀелди гьиссзавачтӀа, адавай тарс гузвай аялризни ам кӀанариз жедач. Дидедин чӀалан муаллимри чи меденият, чи литература, чи ахлакь хуьнин, чи руьгьдин девлетар артух авунин кардик зурба пай кутазва. Хъсан чирвилер муаллим хьайила, чирвилер гудай, гьам аялриз чешме жеда, гьамишанда адаз гьуьрмет ийида. Са аялди муаллимдиз кхьенвай ихьтин цӀарарни ава: Чи уьмуьрар тикрар жедач саданни, им асиррин шак алачир адет я, анжах са кар шак алачиз якъин я: устад вичин ученикра амукьда. Гаф гузва къенин чи мярекатдал иштиракзавай Кьулан СтӀалрин юкьван школадин учительница Абдурагимова Маржанат Жарулаевнадиз. Ргаз хьайи вич халкьдин цӀал, харчи жезва чи дидед чӀал. Хуьн паталди адаллай зал, эй, лезгияр, чӀал хуьз экъечӀ. Заз къе рахаз кӀанзава чи чӀалакай. Чи чӀал еке басрухдик ква, ам завалдин хура ава. Им арадал гъизвайбурни сифтени-сифте чӀалаз гьуьрмет тийизвай инсанар я. Гзаф пай арадал гъизвайбур патарал фена чӀал рикӀелай ракъурзавай ксар я. Сифтени-сифте заз лугьуз кӀанзава, ада Расул Гамзатован «Зи Дагъустан» ктабдай са мисал гъиз кӀанзава. Расул Гамзатова вичин кьилел атай са дуьшуьшдикай суьгьбет ийизва. Ада лугьузва: вич Париждиз фейила са сеферда Дагъустандай са художник гьалтна. И художникди гзаф шикилар чӀугунвай ва и шикилра гзаф сефилвал, пашманвал авай. Ва ада са шикилда са къушран шикил янавай. А къуш кьефесда авай, сакӀани санизни экъечӀна лув гузвачир. Расул Гамзатова хабар кьуна, вучиз и къуш вичин ватандихъ ялзавай хьиз аквазва, вучиз ам хъфизвач? Ада лагьана художникди: зун са вахтунда гьа и къушраз ухшар тир. Са вахтунда за зи хайи ватандай жегьил, ялавлу рикӀ гваз атана, гила за аниз кьуьзуь кӀарабар гьикӀ гваз хъфида, заз регъуьзва хъфиз. Расул Гамзатов хъфена хуьруьз, гьа и художникдин дидедал кьил чӀугваз фена. Фейила, адан дидеди кӀватӀна вири инсанар шел-хвал ийизвай. Вуч хьанва лагьайла, ада жаваб гана: зи яд уьлкведиз фейи хва амач, ам кьенва лагьана жаваб гана. Расул Гамзатова лагьана: ам кьенвач, амазма. Ам гьикӀ раханай вахъ галаз, Расул? Таржумачидин куьмекдалди раханайни, тахьайтӀа хайи дидед чӀалал? Ада жаваб гана: ваъ, чун таржумачидин куьмекдалди раханай. Гьа инлай ада мадни вичихъ галай чӀулав фите пеле чӀугуна лугьузва: гьа инлай ам зи хва туш, зи хва фадлай кьенва, дидед чӀал рикӀелай ракъурай юкъуз ам заз хва туш. Чаз аквазва, дидед чӀал рикӀелай ракъурай рухваяр дидейри рухвайрай гьисабзавач. Абуру чпин некни кваз абуруз гьалалзавач. Амма заз бязи инсанар лугьуз кӀанзава, «Лезги газетдиз» акъатнава чаз ихьтин дишегьлийрин шикиларни гвазва, къалуриз кӀанзава гьабур квез. ГьикӀ машгьур авунватӀа вири Лезгистан, лезги халкь, лезги чил, чи миллет вири уьлкведа, вири дуьньяда. Сад лагьайди яз ина арганва иниз дуьньядиз машгьур авунвай пенкер. Им язва вичин ери-бине Кьулан СтӀалдилай тир. И кас зурба кӀвалахар авунвай. Ина гьисабна хьайитӀа, гьада авунвай кьван къуллугъар гзаф я. Биотехнический илимрин доктор, МГУ-дин профессор, Нью-Йоркдин тӀебии илимрин академиядин академик. Генани гьисабна хьайитӀа, мусибат кӀвалахар авунва. Пенкер Арчиевна, пенкер лагьай гафар чи рикӀелай са сефердани физвач. Ада лугьузва хьи, жуван агалкьунралди дуьньядин жуьреба-жуьре пипӀера пак тир лезги гаф машгьур ийиз чун чалишмиш хьана кӀанда. Им зи буржарикай я лугьузва ада. И лезги дишегьлиди вири лезги халкьдиз эвер гузва: куьн алемдин гьи пипӀе хьайитӀани, гьамиша лезги гафуниз, тӀварцӀиз гьуьрмет ая ва гьуьрметлу хьана кӀанда. Ва гьакӀни ина и дишегьли лезги тават Монакода, гьана маса миллетдин касдиз гъуьлуьз фенатӀани, и дишегьлиди жуван чӀал рикӀелай ракъурзавач, гьамишади лезгинка кьуьлерал ва лезгидалди шиирарни туькӀуьрзава. Ва гьада са кьве сан вилик гьа и уьлкведа лезги чӀаларин гьафте лагьана чӀалариз бахшнавай зурба фестивальни тухвана. Ва гьам вири дуьньядиз машгьурна. Бес ихьтин ксар авай чи халкь са вахтундани чна кесиб я ва агъада авай халкь лагьана гьисабна кӀандач, чна гьамишади хкажна кӀанда. Ма ихьтин шиирдин цӀараралди заз куьтягьзни кӀанзава зи ихтилатар. Гьар са касди хуьн лазим я вичин чӀал, вичин къулни, вичин диде, вичин кьеб, вичин адет ва гьакӀ рахун хайи кӀвал, несилрини тийидайвал чаз гьич себ. Ва зи гафар, ихтилатар чи школадин кьве аялди квез шиирарни кӀелда. ЦӀийи лезги. Гьамзат, зи дуст, яб це вуна рикӀивай, кьарай гузвач фикирри зи кьилевай. ЦӀийи лезги акъатнава майдандиз, вичин чӀалал рахазва масандиз. Сад Магеллан, садни я хьи Робинзон, Шекспиран тӀварун стха хьанва зун. Ромео зи мобильникдай эверна, Джульеттани пайда хьана лап зверна. Лезги халу родной сосед Жора я, адахъ авай гуьзел руш Аврора я. Фридрих Бек тарихдикай рахана, чаз Маркса лезги кьве гаф лагьана. Эгер Башир Москвадиз фейитӀа, Боря жеда, гьада зи тӀвар гайитӀа. Шамилни накь Ростовдиз фейила, Шурик хьана, гьада зи тӀвар гайила. Сахалиндиз къазанмишиз фена сад, вилер шуькӀуь хьана адан, гьикӀ тамад? Япон чӀалал чар кхьена дидедиз, кӀелдай са кас жагъанач и бендедиз. Лезги чӀала хвалитна са шаирди, напрасно зун осуждатьна факъирди. Зун порядочный, грамотный инсан я, разговор зи знанийрин лишан я. Роксанаяр, Мариеттаяр бул я къе, кӀанзавайди ви чӀал ваъ, пул я къе. Лезги Патрис, лацу негри ава чахъ, Китайвини малум жеда, хьухь чӀалахъ. Спасибо лагь, на квелай усал я, чухсагъулни сагърай лугьун нин чӀал я? Лезги чӀала что хлеб даёт ли хизандиз? Оставь, друг, на гуж гумир ви чандиз. Лезги чӀала ава дагъдин къуватар, лезги чилин игит халкьдин адетар. Рахух, дустар, хайи лезги чӀалалди, дидеди нек квез чандилай гьалалда. Герек къвезвач лезги чӀал икӀ акӀадрун, гъейри халкьдин гафаралди какадрун. Лезги лугьур эгер вал тӀвар алатӀа, жуван чӀални жуван адет хуьз алахъ. Райондикай шегьер хьанва чи. Тамашайла, гьич вилериз такур хьтин кӀвалахар. ЦӀийи сусан расай кӀвал хьиз, гвачни ажеб дамахар. Гьар са пӀел авахьна физ Абукевсер булахар. Тамаш садра, райондикай шегьер хьанва чи. Йисар фена, гила садра я зун аниз фейиди. Сифте акур-такурдакай лап масад я хьайиди. Кутаз межлис, кьуьлер авун я мад аниз кӀаниди. Азиз дустар, райондикай шегьер хьанва чи. Хайи цлар гадар тавур алмас къванер гьайифдай. Идараяр хьанва чӀехи, куьревияр илифдай. ЦуькӀуьр хьанвай цегьер аку, кьве вил кӀанда килигдай. Кьасумхуьруьн район, гьар пад сквер хьанва чи. Якъут, мержан, къизилривди гвач а цегьер дамахар. Зарламишна магазинар, гьар са рекьин къерехар. Гьайиф рекьел кӀвачел эцигиз цуькведа авай яйлахар. Акваз-такваз район маса цегьер хьанва чи. Этносрин ва чӀаларин жигьетдай Дагъустан Россиядин маса регионрив гекъигайла кьетӀен чка я. Жуьреба-жуьре, чеб чпиз мукьва чӀалари, яшайишдин кьетӀенвилери ам дуьньядин майданрани вичел фикир желбзавай республика я. Чун зурба уьлкведа яшамиш жезва. Дидед чӀалар чун вири халкьар сад-садав агудзавай дуствилин муьхъвер я. Чи шаирри, писателри, журналистри еке кӀвалах тухузва лезги чӀал машгьур авун патал, ам вилик фин патал. Гаф гузва чи юношеский отделдин Курбанова Маралаз. Дидед чӀал хуьн ва гегьеншарун патал чна менфят къачуна кӀанда сифтени-сифте диде-бубадикай, чӀалан муаллимривай, чӀалан устадар тир шаирривай, чӀалан даях тир Лезги газетдикай, Самур журналдикай, халкьдин мисалрай ва мискӀалрай, хкетрай, машгьур композиторрин лезги авазрай, милли адетрин кьуьлерай, алукӀунрай, хуьрекрикай, районда кьиле тухузвай кьван лезги суваррикай, ибур вири санал къачурла, лезги чӀалак къуват кутазвай яракьар я. Лезги чӀал Кавказдин чӀаларин хизандик акатзава. Лезги чӀал ам виридалайни чӀехи чӀал я. Лезги чӀалал Етим Эмин, Кьуьчхуьр Саид, Ахцегь Гьажи, Кесиб Абдуллагь, СтӀал Сулейман, Алибег Фатахов, Хуьруьг Тагьир хьтин гафунин устадри гуьзел эсерар яратмишнава. Лезги чӀал чи халкьдин тарих, дамах, намус я. Шаир Ибрагьим Гьуьсейнова лезги чӀалан кьетӀенвилерикай икӀ кхьенва: Пагь аламат, хайи чӀалан гьайбатар, адан вилик вуч я девлет къизилдин, адан вилик вуч я лезет билбилдин. Нур гуз цӀаваг гафар, чӀалан алатар. Са гаф къвезва дегь заманрин деринрай, 1001 йиса жигъир атӀана, муькуь гафни лап накьни къе атана, ван жеда ваз жаван касдин луькӀуьнрай. Гьуьл я и чӀал, къвезва гьикьван булахар, кьел кутада ада церик шитзавай. Цавун гьамга хьиз цӀийида михьини, шаирривни вугуда вуч дамахар. Дидед чӀал, яраб валай багьа, метлебдиз дерин ядигар дуьньядал алатӀа, дидед чӀал, вакай фикирдайла, зи рикӀик лувар акатда, заз чилин шардилай лув гуз кӀан жеда. КцӀар шегьердай тир шаир Забит Ризванова вичин цӀарара лезги чӀалакай икӀ лугьузва: Лезги халкь халкь яз амукьдач, эгер гьар са лезгиди гъвечӀи-чӀехи талгьана жуван халкьдин чӀалаз, культурадиз, милли адетриз къуллугъ тавуртӀа. Чун халкь яз амукьдач, пака чаз суьруь лугьуда. Дидед чӀалан дережа дагъларилай кьакьан, гьуьлерилай дерин я. Татаррин шаир Тукая чӀалан гьакъиндай икӀ лугьузва: Зи хайи чӀал, гуьрчег чӀал, диде-бубадин чӀал, дуьньядин винел зун еке дережайрив агакьрай чӀал. И гафарихъ еке мана-метлеб ава. ЦӀийи дуьнья газетдин сифтегьан редактор Гьажибег Гьажибегова икӀ лугьузва: Къе чӀал маса гайи касди пака дидени маса гуда. Чирвилер артухарун ва халкьдихъ вахтунда малуматар гун, адаз вичин тарих чирун гилан аямда чи сад лагьай везифа я. Алай девирдин гуьзгуь тир шаир Абдулбари Магьмудова лезги чӀалан мягькем дестекрикай ам сад я. Адан къизилдин къелемдин таъсир иллаки зурбади я. Адан яратмишунра лезги халкьдин руьгь хкажзава, баркаллу крарал желбзава. Урусрин чӀехи шаир Шолохова дидед чӀалан гьакъиндай ихьтин цӀарар кхьенва: Халкьдин виридалайни чӀехи девлет чӀал я. ЧӀал амачирла, халкьни амукьдач. ЧӀал амукьунин кьилин шартӀ дидед чӀалал рахадайбур хьун я. Гзаф вахтара чун чи чӀалав къадирсузвилелди эгечӀзава. Хабар гана заз дустуни, чӀалакай чӀал кхьизвай чӀал. Вуч кхьин за, гьикӀ кхьин за, икьрарна хьи, икӀ кхьин за. Зи лезги чӀал тарих бубадли алай, зи лезги чӀал цӀийивилин цуьк алай, зи лезги чӀал мублагьвилин чиг алай, зи лезги чӀал вун давда кьван ишел я. Зи лезги чӀал Саидахъ хьай ахъел я, зи лезги чӀал вун Забитан незер я, зи лезги чӀал вун Няметан эвер я, зи лезги чӀал вун чи халкьдин къуват гур. Зи лезги чӀал вун къарнийрин цав лур. Зи лезги чӀал пакаман ви лувар я. Вун авай кӀвал мехъерни мел сувар я. Зи лезги чӀал зи дамах я, зи хъвер я. Нифес чандихъ амай кьван жув рахадай. Дидедин чӀал экуьнин хуш сегьер я. Тар чуьнгуьрдал мани хьана къугъвадай. КьепӀинамаз ам дидеди чирна заз, лайлай ягъиз хуш аваза рахаз вич, чӀалай гъана зи мезни вич хьиз рахаз, хьайитӀани дуьньядин дуьньядин кьуд патаз гьич. За дамахда гьамишанда зи чӀалал, зи лезги чӀал багьа я за диде хьиз. Гьам я вири захъ авай зи девлет, мал, эцигнавай мецел къе зи къеле хьиз. ХьайитӀани жув урусрин арада, ракъурдай за дидедин чӀал рикӀелай. Билбил хьана жуван чӀалал рахадай, алахьна фир, хъвей зи ширин мецелай. Зун лезги я, лезги чилел атанвай, гьикӀ рикӀелай алатдайди я жуван чӀал. Дидеди ам юг я никӀе гатанвай, кӀандач никӀе заз акъвазна ягъиз я. Халкьдин хайи чӀал адан къурулуш ахтармишдай алимар хьун бахт я. 19 асирдилай башламишна чеб лезгияр тушир алимри Услар, Дир, Марр, Генка, Жирков, Дешерия ва масабуру лезги чӀалакай самбар ахтармишунар авуна, ктабар кхьена. Чахъ чи чӀалай алимар лезгияр Гьажибеков, Гьажиев, Талибов, Гайдаров, Мейланова, Гуьлмегьамедов, Гъаниева, Гашаров ва цӀудралди масабур ава. Газетрини ва журналри тӀимил кӀвалах тухузвач лезги чӀал гегьенш хьун патал. Гаф гузва чи Центральный библиотекадин библиограф Абасова Минасатаз. Дидед чӀал ширин я, гьавиляй ам чи рикӀиз мукьвани я. Гьардаз адан метлеблувал, мумкинвилер, таъсир, сергьят авачир кьван багьа я. Чи библиотекадиз лезги чӀалал чапдиз акъатзавай газетарни журналар ава. Абурукай сад республикадин общественно-политический газет «Лезги газет» я. «Лезги газетда» къадирлудаказ эгечӀуниз, чӀал хуьниз, чируниз ва виликди тухуниз датӀана еке фикир гузва. «Лезги газетда» мад са редакциядани авачир литературадин отдел кадров ква. Ада дидед чӀалан гафунин гуьзелвал гзаф къалурнава. Гьавиляй газетдин тиражарни еке я. Кавказдин халкьарин дишегьлийриз хизандин къул хуьзвай, чапдай акъатзава лезги журнал «Дагъустандин дишегьли». И журналда дишегьлияр патал акъудна гзаф макъалаяр ва гьар жуьре рассказар. «Дагъустандин дишегьли» маса чӀаларални таржумарна. Аялар патал чаз хквезва «Кард» журнал. И журналда кьве вацралай садра акъатзава. И журналда аялриз хкетар, «И муча-муча», шиирар, повестар ава. СтӀал Сулейманан райондин общественно-политический газет «Куьредин хабарар» 1931 лагьай йисалай лезги чӀалал акъатзава. И газетдин чинрай чаз райондин хабарарни аквазва. Ва гьакӀани библиотекада чаз лезги чӀалан словарарни ава. Квевай генани атана чи газетрихъ, журналрихъ галаз менфят атана къачуз жеда. Халкьдин мисалри, мискӀалри ва маса лугьунри камаллувилелди рахазвайдан чӀал чӀагурзава, адан фикирриз тайинвал, гьахълувал гузва. Инсанри абур чпин гьар йикъан рахунра ишлемишзава. Мисалар квачир чӀал дагъвийри кьел квачир хуьрекдив гекъигда. Лезги чӀалан мисалрай чаз лезги чӀалан гегьеншвал, гуьрчегвал, аламатар, адан девлет, къуват, дамах, намус аквазва. Гаф гузва детский отделдин заведующий Загирова Тамамаз. Хайи чӀалакай ягьанатдай кас иеси кьадай кицӀиз ухшар я. Хайи чӀалан тӀям масад я. Хайи чӀалан къадир чир хьухь. ЧӀал акьулдин булах я, акьул чӀалан дамах. ЧӀал чидайди арифдар я. ЧӀал халкьдин девлет я. Гзаф чӀалар чидайдавай векьер кьаларивни галаз рахаз жеда. Дидед чӀал кӀан хьухь. Дидед чӀал тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум я. Дидед чӀал эбеди япара авай дидедин лайлай я. Дидед чӀалав къайгъусуз эгечӀдай кас вагьшидиз ухшар я. Чна чӀал хуьда, чӀала чун, чӀал миллетдин дамах я. 2014 лагьай йисан 24 декабрдиз Махачкъалада илимдинни практикадин конференция кьиле фена. Ам Дагъустандин халкьарин дидед чӀалар хуьниз ва виликди тухуниз талукьарнавайди тир. Конференциядин иштиракчийри эхирдай са шумуд пункт квай къарар кьабулна. Инал къейдна, Дагъустандин вири чӀалар яру ктабда гьатнава, яни абур терг хьунин къурхулувилик ква, и кардиз рехъ гана виже къведач. Гьа икӀ несилрилай несилрив багьа ядигар хьиз агакьарнавай чи багъри чӀалав хайи дидедив хьиз къайгъударвилелди эгечӀун чна гьар са лезгиди чи намусдин кьилин буржийрикай сад яз гьиссна кӀанда. Къенин чи мярекат заз Хазран Кьасумован и чӀаларалди куьтягьиз кӀанзава. Гьар гафунихъ мана-метлеб, диб авай, гатфарин цӀиг, элхен-гелхен хиб авай, вичин чка, гьам дережа, диб авай, ша хуьн чна, дидедин чӀал михьи тир.